somos de la organización Caritas Felices, del barrio 130 Vivienda, de Costanera Norte, agradecida con la gente del Ministerio Público Fiscal, debido a las rápidas salidas que fue la donación acá del merendero, recibiendo todo lo que fue la ayuda. La verdad que a los chicos esto les viene de 10. Hoy recibimos las ollas, las tazas, las jarras, los termos. Se hizo un proyecto y salió lo antes posible, así que tenemos acá este merendero que se compró debido a la ayuda de todos ustedes. Ha salido tan rápido que nos sorprendió. Hace 7 años que venimos trabajando y bueno, se ha iniciado esto del tema del merendero. Tenemos clases de apoyo, la asistencia de los chicos, que debido a tantos consumos que hay ahora, mantenerlos los chicos acá, la verdad que realmente es bueno y que no anden en la calle.